Hello. Mirain Llwyd Roberts di'n enw I, a dwi'n gweithio i Gyngor Gwynedd fel cydlynydd Pontio'r Cenedlaethau. Es I ysgol y Berwyn yn y Bala cyn mynd ymlaen i Brifysgol Bangor i astudio gradd mewn seicoleg. Ar ôl gorffen yn gradd, es I weithio fatha llywydd undeb myfyrwyr Cymraeg Bangor am flwyddyn, cyn mynd yn ôl wedyn i wneud gradd meistr trwy ymchwil yn edrych ar yr heriau sy'n wynebu gwaith Pontio'r Cenedlaethau. Ac nad oes angen gradd meistr ar gyfer y swydd dwi'n gwneud, dyna sut dwi wedi cyrraedd y rôl benodol yma. Yn dilyn gorffen y radd feistr, o'n I digon ffodus i gael cynnig swydd yma yn y cyngor. Efo profiad gwaith, dwi'n meddwl bod fi wedi cael profiad gwaith gyda plant trwy fynd i ysgol i blant gyda awtistiaeth yn Ninbych. A wedyn, gyda pobl hŷn, ges I profiad gwaith mewn cartre gofal ym Mhentra Foelas, a hefyd ar uned hedfan yn ysbyty Maelor Wrecsam. A dyna rwsyd nath wneud I fi wybod fy mod I eisiau gweithio gyda plant a phobl hŷn, a pa well swydd na swydd sy'n Pontio'r Cenedlaethau i wneud hynny. Amrywiol o ddydd I ddydd, ond enghraifft, os fysa gennau brosiect, mi fysa y diwrnod yn edrych fel hyn. Felly, gan amlar oedd y prosiect yn cael ei gynnal yn y pnawn, felly gyda'r bore mi fyswn i'n mynd ati I wneud yn siŵr fod pob peth o'n I angen fel gweithgareddau ag ati ar gyfer y prosiect y diwrnod hwnnw yn barod gen I. Felly, weithiau swn i'n paratoi gweithgareddau chwaraeon, ac felly swn I jyst yn gwneud yn siŵr fod y gemau yn barod, neu enghraifft gemau bwrdd, neu gemau swn I jyst yn printio'r deunyddiau. Ar ôl hynny, swn i'n mynd draw I leoliad y prosiect ac yn siarad gyda'r pobl hŷn I wneud yn siŵr I bod nhw'n gyfforddus ac yn iawn ac yn dall be oedden ni'n bwriadu gwneud yn ystod y prosiect y diwrnod hwnnw. Ar ôl gosod pob peth, mi fyswn I wedyn yn cerdded draw i'r ysgol ac yn croesawu'r plant ac yn cyd-gerdded yn ôl i'r lleoliad gyda nhw. A oedd o'n braf adeg yna cael y plant yn hollol excited bob tro at y prosiect ac at weld eu ffrindiau newydd nhw. A dyna un peth pwysig I gofio na dod yn ffrindiau oedd pobl hŷn a plant yn ystod y prosiectau yma, ac oedd o'n arbennig iawn gweld y berthynas yna'n datblygu. Mi fysa'r prosiect ei hun wedyn yn cael ei gynnal am ryw awr a hanner cyn i'r plant ddychwelyd yn ôl i'r ysgol, a wedyn swn I yn treulio'r amser yn casglu ychydig bach o adborth a wrach quotes gan bobl hŷn a plant ar ddiwedd bob un sesiwn mwyn cael gweld os o pawb di mwynhau ac I weld os wbeth yn gweithio neu beidio. Wedyn, swn i'n mynd yn ôl I Gaernarfon ac yn just uwchlwytho pob peth a lluniau felly ar gyfer y cyfrifon trydar a hefyd ar gyfer yr llyfryn o'n i'n gwneud ar gyfer pob un prosiect. Dwi'n meddwl na'r peth dwi'n mwynhau fwyaf am y rôl yma ydy cael y cyfle I weld yr perthnasau arbennig yma'n datblygu rhwng pobl hŷn a phlant neu pobl ifanc. Does na ddim byd yn cael ei drefnu a sy'n na ddim fforsio o gwbl, mae'n rhywbeth sy'n digwydd yn hollol naturiol a mae bob un perthynas yn wbeth mor arbennig. Fel arfer yn ystod y sesiwn gyntaf, da ni'n rhoi fatha holiaduron o gwmpas a yn trio cael bobl I ddod I nabod I gilydd drwy wneud pethau weithiau ar ffurf fatha speed dating, cael mynd rownd a dod I nabod bach o bawb yn y stafell. A mae o'n braf sut mae bobl yn gallu clicio ar y pethau lleia neu'r pethau mwyaf o fewn I bywydau nhw. A dyna dwi'n fwynhau fwyaf. Yo dweud go. Dweud.